Luna di juni a sera como un otro luna di crecemento turistico pa nos pais. Aruba Tourism Authority ta satisfecho cu esfuerzonan haci pa atrae mas turista den e luna cu normalmente ta keto. E vision di gobierno ta pa atrae mas turista afluente pa nos isla y ta dunando resultado. Tradicionalmente juni no ta un di nos miho lunanan den aña. Na Aruba Tourism Authority nan ta consciente di e reto y tur aña ta percura pa incentivonan pa hasi e luna mas atractivo pa turistanan. E ultimo tres añanan a nota crecemento continuo den luna di juni. Nos ta satisfecho cu atrobe, despues di mira tres aña sigur di crecemento den luna aki, cu nos a cera e luna aki cu un crecemento di 5.7% compara cu e mesun luna aki aña pasa. I esei ta pone ku pa promé seis luna di e aña aki nos ta mira pa Aruba un kresementu di 16.2% pa loke ta trata turismo stay-over pa nos isla. Den esaki e merkado merikano i venezolano ta sigui dominá i perkurá pa kresementu. Por ehèmpel, den luna di yüni turistanan for di Merka a krese ku 3.9% kompará ku e mesun luna aña pasá, siendo ku pa e aña aki te ku luna di yüni Merka ta kresiendo ku 8% si kompar'é ku e promé seis lunanan di aña pasá. Ainda ta keda e merkado venezolano ku ta sigui krese, aunke ménos fuerte i for di proporshon manera e promé lunanan. Nos ta mira un kresementu un biaha mas den yüni. Pero un kresementu ku ta ménos fuerte bo por bisa tambe kompará ku e lunanan anterior, un kresementu di 20%. Pues lokual bo ta mira, e merkado di Venezuela pa promé seis luna a krese ku 70%, hopi fuerte, i bo ta mira ku e kresementu aki ta kuminsá nivelá den último dos lunanan, atrobe bayendo bèk na kambionan doméstiko den merkado. Aruba Tourism Authority ta konvensí ku lo alkansá e nivel di kresementu ku nan a pronostiká pa e aña aki, esta 11.5% di kresementu di turistanan stayover kompará ku aña pasá. Merka i Venezuela lo sigui krese meskos ta otro merkadonan, aunke tin diferente reto pa kual ta trahando duru pa surpasá. Aunke mester bisa ku e merkado di Latinoamérika en general tin diferente difikultatnan, por pensa riba e merkado di Argentina, Brasil, Chile un tiki ménos, pero sigur situashon situashon ekonómiko ku ta hasi e reto mas grandi. E merkado di Colombia mester pensa akinan ku pa final di aña aki probablemente lo bo tin kisas un kanselashon òf eliminashon di e visa ku lo tin un fluho adishonal di bishitante. Nos ta tene esei na kuenta tambe. Kresementu den sifranan di turismo no ta normal den tur merkado i no ta un logro ku ta bin pa suerte. Ta hopi esfuerso i dedikashon ta bai den formula un vishon di parti di Ministerio di Turismo i ehekutá den maneho di e diferente partnernan den e industria. Ta importante pa nos tur sigui hasi nos esfuerso pa logra ku mas turista ta bishitá Aruba, dunando e mihó di nos.